Bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel ti kɔn kɛ breaking news mi tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy dhuaran kä Greater Upper Nile State, rɛy Wulaŋ ɛnɔ kɛnɛ rɛy Maiwut County. Kä lɛ da̱ŋ rɛw ti dɛr gɔaa ɛn ɣöö dee yɛn kɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan tuɔɔk kɛn kɛ kä. Kɛnɛ mɛni a ko̱r mi tuɔɔk gua̱a̱th ɛ judge Maiwut kä Pagak kɛnɛ rɛy nhial mi ci bo̱k. Kɛnɛ kɔn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn walɛ ɛ cäŋ kä 16 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2025. Ban lɛr mɛ banɛ jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bee kɛ jɛ kiɛ ruany tin kɔn tuɔɔk tin lat kɛ kɛ kui̱ riɛŋ tin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn. Ban lɛr ɛn ban jɛ liŋ agɔaa. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä Nuer Online TV channel, go̱rɛ jɛn wä ji̱n der subscribe. Der notification bell der jɛ tuany. Ɛnɔ kɔ mi cɛ tëk lɛr mi cɛ bɛ rɛc. Dee cua mal a cup kä ji̱ gua̱th dan pay la rɛc. Ban lɛr ɛn ban jɛ liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk jɛ. Ɛnɔ. Kɛ mɛn ca lat kɛ nhiam banɛ kɔn liŋ mɛ naan tuɔɔk rɛy wec kä Wulaŋ County, kä Nasir. Kɛ ruacdan ca lat gua̱th ca lat ɣöö ci rɛy nhial duŋ ja̱a̱ni, duŋ SSPDF cɛ bo̱k kä Wulaŋ, Wath Jak, ɛn Tɔr Kiɛl, Yɔm Diŋ, duŋdɛ ɣöö thilɛ mi ca ni ŋa̱c, mi ci naath kɛn wal dɔ̱ŋ tëëkɛ ji̱ buɔ̱ni, ca lat jɛn ɣöö cikɛ bo̱k nɛy ti kɔn ti la ja̱a̱ŋ ɛn walɛ. Bo̱k kɛn kɛ jiath lɔaacɛ daanɛ ci tuɔɔk kɛ duɔ̱ɔ̱p daanɛ ca tɛɛt ca kɛ joc kɛ jɛ. Nuääri kiɛ jiɛc ɛn buɔ̱r in te rɛy wec kä Pangak. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛ nyɔk ci ŋuɛ̈ni Nuääri bä ci kɛn ka̱thdiɛn ci kɛn ɛ nyɔk kueny. Kɛ ɣöö joc kɛn ja̱a̱k ala ja̱a̱ŋ in kɔn ala Dinka Ŋɔk. Kɛ ɣöö cikɛ thil lua̱ŋ kɛn i̱ kɔn la ja̱a̱ŋ kä jɛn gua̱a̱th mɛ tɛmɛ ci kɛn ɣɔn bi kɛn yuth ni rɛy nhial lo̱ bikɛ bo̱k. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛn tɛmɛ ŋot ɛ thil ɛn mi ca ni luɔ̱c jɔk, but ci rɛy nhial ca lat ɣöö cɛ bo̱k. Cɛ na moc kɛ buɔ̱ɔ̱t walɛ ŋuc ci na kɛn wa na tëë duɔ̱ɔ̱r ŋot ɛ ka̱n ɛ lat. Nɛmɛ mi naan ɛ bi kä Wulaŋ, kä Tɔr Kiɛl, kä Yɔm Diŋ, kɛn wi̱i̱ diaal kɔn tin te wi̱nɛ mi. Lɛr diɛn mi ban liŋ min tuɔɔk rɛy rol Ethiopia, kä Ethiopia, gua̱a̱th thiek kɛ South Sudan, la border duŋ Ethiopia kɛnɛ border duŋ South Sudan. Gua̱a̱th mi ca lat ɣöö dee ni SSPDF kukɔn ruac kɛ duŋ Maiwut. La South Sudan People Defense Force ɛn te rɛy wec kä Pagak. La dee ni ja̱a̱n in kɔn te rɛy wec kä Pagak. Tini piny Kiir Mayardit ca lat ɣöö kɛn cikɛ rɔ rialikä lo̱ dee kɛn mac dee kɛn yuat, dee kɛn yuat SPLM-IO. SPLM-IO ca lat ɣöö jɛn tëë kä Kalkec gua̱a̱th thiek kɛ ji̱ kɔ̱w. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Ca lat ɣöö ti kɛn kä preparation lɔ yɔt kɛn mac, ɛn tämɛ ca lat ɣöö ci na cikɛ puɔ̱t, ci na puɔ̱t ɛn gua̱a̱th ɛmɔ kä ci na puɔ̱t bä kä Maiwut kɛ duɔ̱ɔ̱p dan kɛn lat kɛ jɛ. Thilɛ more detail ti ca lat, but ca lat jɛn ɣöö ci ko̱r cɛ dee rom kiɛ rial ko̱r rɔɔdɛ kä guäthnikiɛn da̱ŋ rɛw kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. So kui̱c kɔn mi naan lɛ rɔɔdɛ, but ba yɛn more information mi tëë mi cɔɔdɛ la̱a̱t kɛ ti kɔn la̱a̱t kɛ rɔɔdiɛn duundɛ ɣöö wa everything kɛ ready ni kɛn lo̱ dee kɛn ko̱r dee kɛn a tok. Kum Kiir Mayardit SSPDF ci ɣän rialikä, kä ci IO cɛ rɔ rialikä bä kɛ ta̱a̱ dan lɛt ŋuan rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Ɛ nyɔk, ni kɔn ti kä Luŋ Cuk bä rial kɛ rɔɔdiɛn kɛ bä kɛ ta̱a̱ dan lɛt ko̱r rɔɔdiɛn kɛ jɛ. Ko dee kɛn SSPDF dee kɛn yuat mac bä, alo duɔ̱ɔ̱r wëë bɛc ɛ mɛth ɛn tɛmɛ ruac kɔnɛ. Rɛy dhuan Nuääri kä jɛn Maiwut. Ko Maiwut jɛn state, jɛn county min kulɛ tekɛ buma ni kɛ kɛn payam ni kɛ tin pinydɛ. So nɔmɔ jɛn nan go̱rä di nyuak a yɛ kɛɛl kɛ ta̱a̱ dan ɛn bi ko̱r ti bi kɛcɛ. Ŋotdɛ ka̱n ŋa̱cɛ ni ɣöö mi bi wak walɛ mi bi dɔ̱ŋ bi ten dɛr mɔ thil mi ca ŋa̱c, but ca lan jɛ ɣöö ci na cikɛ puɔ̱t guäthnikiɛn diaal. Kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Bɛ yɛn nɔŋ more information kɛ kɔr gua̱th ɛn bee kɛ ɣöö dee yɛn ma daan lɛr rɔɔdɛ dee yɛn ŋa̱c. Ni ɣöö ja̱a̱ŋ ni te kä Pagak kɛn go̱r kɛ jɛ mɔ bikɛ Nuääri bi kɛn kɛ yuat mac kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ. Cɛ ri mi ŋa̱c kɔn ni ɣöö ko̱r tuɔɔk thɔŋ mi rɛy tɛ̈ɛ̈ni kɛ ja̱a̱ŋ ni kɔn tin nyiny kɛ Nuääri tin mak kɛ Nuääri kap kɛ Wulaŋ kɛnɛ Nasir. Ɛn tämɛ cɛ nyɔk tuɔɔk bä gua̱a̱th ɛmɛ kä jɛn kä Maiwut, kulɛ la lɛr piny, ala Pagak ɛn ɣöö go̱r kɛn ɣöö yɔt kɛn Nuääri yɔt kɛn kɛ mac bä kɛ ɣöö dee kɛn wecdiɛn bä dee kɛn nyɔk mi yuth kɛn nhiam. Nɔmɔ jɛn nan go̱o̱r dee nyuak yɛ kɛɛl ɛn ban nyɔk jɛ murɛ ni bia te mal.